ត្រកូលធ្លាប់មានអាចខ្លាចជាក្រអ្នកខូចអ្នកល្អស្លាប់តាល់តែអស់អ្នកសង្វេគកន្លែងហ្នឹងអ្ហាបងអ្នកខូចអ្នកល្អស្លាប់តាល់តែអស់អ្នកធ្លាប់ស្រឡាញ់ស្លាប់ឥតរើសមុខទាំងម្ដាយឪពុកស្លាប់សែនស្រណោះឃើញទេទាំងម្ដាយឪពុកនឹងស្លាប់សែនស្រណោះជីវិតសូនទៅនៅសល់តែឈ្មោះដូច្នេះអ្នករស់ ត្រូវមេត្តាគ្នាបងហ្នឹងហើយខឹងតិចតួចក៏ឈប់ឆាប់បាត់ទៅវិញទៅណាញោមបើខឹងអីក៏ឆាប់បាត់ទៅហើយបើមានរឿងអីរឿងខ្លះអាចយោគយល់គ្នាបានក៏យោគយល់ទៅពីព្រោះជីវិតនឹងខ្លីណាស់បងអញ្ចឹងហើយសូមឲ្យញាតិញោមសប្បាយចិត្តរីករាយហើយឆ្លៀតក្នុងឱកាសនេះផងដែរខ្ញុំប្រកាសណាអាត្មាសូមជម្រាបដំណឹងល្អមួយទៀត សាលមិញជម្រាបម្ដងហើយប៉ិនថ្ងៃនេះដោយសារញាតិញោមថ្មីថ្មីច្រើនអាត្មាសូមជម្រាបថានៅវត្តប្រាសាទស្រះកណ្ដាខ្ចាស់យើងនេះមានពិធីបុណ្យធំមួយទៀតហៅថាបុណ្យបញ្ចុះខន្ធិសីមាបើឲ្យបុណ្យនេះប្រារព្ធចំនួន1ខែបើពីខែ ថ្ងៃទី1ខែមេសាដល់ថ្ងៃទី1ខែឧសភាអញ្ចឹងទេក្នុងរយៈពេល1ខែហ្នឹងញាតិញោមមកថ្ងៃណាក៏បានញោមលឿញោមលឿអូហ្នឹងហើយមួយខែអញ្ចឹងមកថ្ងៃណាប៉ុន្តែពេលមកហ្នឹងមាន កម្មវិធីប្រចាំថ្ងៃនឹងគឺមានសម្ដែងពធទេសនាមានការចូលរួមពីពុទ្ធបរិស័ទក្នុងកិច្ចការចូលរួមបុណ្យពីព្រោះព្រះវិហារវត្តប្រាសាទស្រះកណ្ដាខ្ចាស់នេះយើងបុកគ្រឹះកសាងឆ្នាំ 2013ថ្ងៃទី29ខែមិថុនា chẳng đào phê bì bọn đập bay mà đào bì bọn mà phê bay chấm luôn vào màn chân nằm nhóm đọc chân nằm chẳng cầm rộng bò vật dưỡng ní cứ riếp đọc chân nằm phương dưỡng mếch ai bán bình cháu khăn để xảy mà phê đệ bốc cử bê vỉ hìa vật bà sát sát khả đạc chạp bò dưỡng nâng គឺអត់តានមានសមត្ថភាពដូចរាល់ថ្ងៃនេះទេញោមពេលដែលយើងបុកគ្រឹះហើយយើងចាប់ដើមធ្វើកុដយើងចាប់ដើមធ្វើផ្លូវយើងចាប់ដើមដាំដើមឈើយើងចាប់ដើមចិញ្ចឹមប្រសងនិយាយទៅគឺថាសពគ្រប់តែម្ដងបងអញ្ចឹងរយៈពេល 10 ឆ្នាំហ្នឹងគឺថាមិនមែនផ្ដោតលើតែព្រះវិហារហ្នឹងទេគឺចិញ្ចឹមប្រសងតាំងពី 3 អង្គឥឡូវឡើង 256 អង្គហើយ นั่นไงลูกมื้อไงอ้อ3กระรองไงมันดังชันຫມົດເດນັ້ນໃຫ້ຈັ່ງເຈິງເຄີຍວ່າເຈິງໃນທີ່ນີ້ເຈິງຈັ່ງຈຳປະສັງເຈິງກໍສ້າງທົນທຽນປະສັງພ້ອມເຈິງກໍສ້າງຮູບະວັນບຸກຄົນສໍານັງອາກີໄດ້ຊິເສນາສະນະຖວາຍຈຸມພູປະສັງຈັ່ງໃຫ້ຍິດຍົມໄດ້ບານເຈີຍມາຊິພິເສດບົນກະທິນະຕຽນນັ້ນ เอาแต่บ้านโจรวมตัวใบมารอยเรียลก็โยมคลายเตอร์เชียร์มาจ้าเปรียบวิเฮียนังได้จังให้บ้านเปรียบวิเฮียนนี้อาตมาอุตตือจมพัวมาจ้าสัทเทียกรบรูปมันเมียนเนี่ยนามันเนี่ยดัดมุกเชียร์มาจ้าเปรียบวิเฮียนนี่เต้คือเย็ดโยมต้องอ้อเนี่ยแต่บ้านเชยมาบนในวัดนั้ง คือสัตสังตายเชียมาจ้าเปรียวเฮียต่างอ้อเนี่ยหรือได้โยมหรือได้จังโยมคือแต่ดังทางโยมต่างอ้อเนี่ยได้มาบุ๋มเป็นบนในวัดประสาทสระกระดาษจ้าหรือมันบานเมาในกราวประเทศใดขนมประเทศตามบรรดาขาดเซ็งเซ็งเอาแต่บานโจรวมติดใดจรังใดมวยรวยเรียลพรำรวยเรียลใดคือสัตตายเชียมาจ้าเปรียวเฮียต่างอ้อ จังไปยื่นเชื่อมาจ้าเปรียวเฮียให้ดองไงฉลองยื่นมารือมันเมาเมารือมันเมาให้มาคายพร้อมมันเมาไม่นั่นโยมนะ
ngày chân sôm ai nhiệt nhôm đại chiêm mà cha pre vệ hiền vật và sát sát cả đặc cha đi chơi màu bồn từng ọc ni nấu pê đọc lấy khẩu mục này bầu mình du tê khai ni khai với chị cà khai cái đó khai thân nụ chân đạch khai thân nụ đạch năm á ta đạch năm rộp khai mẹ cả ra khai mùi công phê khai pì mì ní khai bầy mê xá khai bốn chạp đà mê tăng vì ngày tì mùi tầng chân nó sao pram khai tiệt pram khai chiêng tiệt nâng đó bởi thị bôn cả thân bởi thị bôn bởi châu khăn đệ xây ma vật và sát sát cả đạc chả hai nàng ấy bí prô ấy ban dương phư là hốt đo mùi khai bí prô án ở cửa đo mà chắc bởi hìa nâng ấy vô mà chắc bởi hìa khá con tha bà mùi sập đá đôi chạp bê màu bàn nàng ấy tái bà mùi khai con ách màu bàn ai bởi nhôm nơi krau bật tế mùi sập đá bù dân hó ơ bát đấy nhôm bù dân hó nàng ấy thinh thung đồ mong đồ ngày đồ dục nâng cứ tham màu ạ rùi tế tại bờ mặt khai bù dân hó mà tết nó sao bây giờ tết tiệt chẳng ai mặt khai mà nó tết nhôm buồn là tình chẳng ơ mà tết sao bây giờ tết tiệt ai màu chô ruộng bàn chẳng hãy cứ ta nơi khăn ông bị thị bôn gật thân ở tiên ní nhóm bà cạt na xông bà ca chịu phâu ca vì bố khai môn môn nước mình toàn cho bà đê bần này à lâu cho bà hai bà chịu phâu ca hay cứ chạp bị ngày tì muối khai mê xa đó ngày tì muối khai u dục hiền hay nệ sâu cả thơ mà nâng sạp chết ơ hay nệ chong bị cho xì mà nâng chà chà nó nhớ mà dụ bà sập à dụ chật sập ai mà thằng ai chè tè sinh chân kết thằng lô mì chai cả ban bà cho khăn để xây ma cả ná bà ban bà cho khăn để xây ma hai tớ slap tớ có bất phânê chịt đài nó ngạc nè phu mạ thăm à nè à lớn nè để có tình tân rung trăm bôn bà cho khăn để xây ma nó slap ơ ơ ơ ơ ơ ơ ơ nâu tình nè nâu rùa chẳng xô mọi nè rùa cũng ơ ơ đài cơ rối đôi nè slap tâu nâng bà hồ chân sâu mọi bàn chơi cho ruộng từng ọc nì chứ trong cầu này nhầm bà cạn nà sông thay ẩm nọ ọ bà côn châm phùa ông cừu cừp ông nâng bột bò rà sát cừp bàn đà khai cừng từng ọ tu tàng bà rì chì nà chạc càm bà chì hay đôi miên nè cừu bà tê khla phực mạnh nâng khơi đôi miên nhôm màu bì xà rọt ẩm rích nhôm bì New Zealand khla đài quạt màu lên côn chào nâu sọc mái ai lưu tầm nâng tham miên cam bà thị bôn gật thân nơ vật bà sát sát kà đạc chà dương ní kò quát chơi mà châu ruộng đài chân miên này thạp bôn ní tiếng khnông nâng krau bà tế ai chưa bị xác cứ bút thạp bò rà sát tu tiếng bà tế nâng ai nhìn dây bàn thạch chá ơn khai khnông chùm nâu này khai tiếng mà phê pram khai krong nâng cứ thà ai chân mà phê à đài chơi màu châu ruộng chân hay xôn bôn ngày nay tụi bay nhôm kha cất bảy nhập về hai tờ môn cái đây tụi bay nhôm kha nơi rồi hốt bàn về đào toàn nơi nông vật prasad sa cả đa cha rùm khnề này cái đây sôm nhiệt nhôm tầng o bàn sầm rạch bôn của sal smile khnề hay sôm bàn chỉ bị cháy nơi cà rụt phật chạ tốc nơi pe đã khay khẳng mục này cầm bay kliền lại sôm ạ nụ mô tiền niệm.